Adda nasabat babalasang analapsan inis maket naglaat kaligko da nasirpat kasta unay iragsakda kasta la nakakita ti kalidan nga artista ala Alden Richards ako nada naunay dagito'y kalit ko agpay suama ka ay ayo permi nga agkurso na dadano nagisemak permit iriyagda ay ang papakyuta isukon ko na da kaniya uray man dyan kumakayat nga ipakita no umisemak ang papakyuta isukon ko na da kaniya idang amin ang mutirikat ikalidan akas kaniya ang papakyuta isukon ko na da kaniya idang amin ang mutirikat ikalidan akas kaniya. Alright. Ay nagligat Ayan na yung bag nga oras tayo amin na sa ngapada. akalidan Kaya plus lang kumalit yung headset ko. magawidan lumisemak kalikot ag parang lupapay makakita uray kadwada pa'y ginubyuda kas lalamak Na yung bag nga oras tayo amin na sa ngapada. kalikot At yung nga ruden tika back to back ti idikal man laeng ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. dakel ari Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. kami nga atakal Programa apakay basahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sang problema kinagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manen ni kasin yung ngayong nga umay manen mangibasa iti may sa asurat. papakyuta At tinapadayawan nga maibasa at tangal daw kita agapo ni Delphine iti Cagayan. makayat nga ipakita no Ayan. Medyo no mapansin nyo nagbaliw ti kulay dati video tayo kasi naka-open dati tawa. Binaklas na dati aircon tayo ta naka-schedule ti maintenance na ta medyo saan nga aglamiis. So nga naka-electric pa naklaeng. papakyuta So nga numadlaw yung medyo kaniya agsiling to dati rupa kon gapot ling gapot na nakapudpudot ti tiyempo na mga kasin. Nandiyan to yung rugyan nga ibasa dati problem of the day nga napadayawan nga maibasa. Agapo kini Delphine iti Cagayan. Sagudayan nga ti surat ni Delphine. Dear Kasin, siyam kami ngagkakabsat, ket siyak lati lalaki kata kami. Isu ngayon gunam-gunam idi kanyak day di papa, nga kaadwek kano ti agputot iti lalaki. Tapno isuda kano ti mang paado ti polimi wenno apelyedo mi. Isu ti mangiwaras ti apelyedo mi. Ngemdak sang gasat, tabugtong laeng ti anak mi iti asawak. Lalaki mit ket di. Ket ni Arnold nga anak mi, iso tinangi pasublatak day di imbilin kanyak day di papang ko. Iso kuma ko na. Angem no maminsan ket naangaw ni gasat. Naangaw unay ni gasat. Taapay, ket iso man day ito iti inak salaysayan kada kayo. Kat kastoy man nga rugyak ti agsalaysay. Mariknak ti bannog ko'y tagbalmalem, hani. Ure gayam no ti trabaho ket agito do ket agibaon ng makabannog matlata.
Ay, nangruna hani ano na bengig dagiti obreros nga maibaon, no natangken ti ulo da, nga awan ti may sang sao kadakwada. No ko mga mintaado ti anak ta, saan ta ko mga marigatan? Eh, agama, makadagas kayo, may saman laeng. Saan ta ko mga agtrabaho pa eh. Tatagiti nga ron anak ta ko man, ti makaamu ti negosyo tayo. Kat awan ba't nga tilaing mo nga pumotot, Delphine? Ada ka kaiso na nga anak ta angem. Di namat kabailan nga isulaing ti agitudok ken agibaon. Di namat kabailan nga isulaing ti mangmanehar ti negosyo tayo. Isa dinugayam ti ayan na, ti anak ta, ni Arnold. Napandak ano inala di agbalin nga manugang ta. Iyam amu na kanon kadata. Isang put na kanon. Ay, agmanugang tagaya mo na ya. Kat di lamamin ano, adan tumut na napuko ta. Angem, apay nga ron ngagsen na ay ka bakit, hani? Saan ka di rumbeng ko mga maragsakan ka? Uray no saan ko nga ibaga no apay Delphine? Amok nga amom ta si ka mismo ti nang ibaga kanya. Ken amuta nga dwa, ti kasasaad ti anak ta. Sa maysa, kasi met kami tinagbalin nga gasat ni Arnold. Nang malaala, sa atin nga day tapay ti panunutem. Tinapati kita, ket agasawan to ni Arnold. Ket baad daantan tumutin iti apu ko. Masangkap na. Feel at home anak ko, Gracia. Ay, yes ma'am. Saan ka nagbabain? Mangala ka itis na baka mabain ka laing nga mangala ti si daem Mairuamak tumetlaeng ma'am. Ken agyaman na kada kayo. Ay, no kayat mo ti alisto nga mairuam. Mama nga rod ati awag mo kini mama. Saan ka di nga ma'am? Kunam sa itay nga adda dagiti kakabsat mo nga lalaki nga awan ti trabaho da, iha. Kasta nga agpaiso, sir. Ay, papa ko nakuma. Ay, saan ka di nga agkasapulang kay pa itinayon dagiti obreros iti kamaisan, lakay? Ay, naibaga akong dayta. Pati ni Arnold. Ay, wen nga rod, mama. Imbaga ni papa kanya kon. Kat, lumabalbalin ko makit, isere ko dagiti agbalin nga kakayong ko. Ay, agyaman na kada kayo, papa, mama. Kat, tumulong ak tumat nga agtrabaho. Ket agyaman ak no awatin nyo man dagiti kakabsat ko nga lalaking agtrabaho diti dagiti negosyo yo. Ay do siya klati mapaturay iha. Ay kadwaem tulatan ni mama ni Arnold kadagiti trabaho diti balay. Sa nga nasken nga magagtrabaho iti kamaisan. Lalo ka masikog kawet nga raw. Adumet dagiti sa bali pa nga pamastrikan diti balay iha. Adoon nga min ti pagsanik ko anyo, mama, papa. Ket may samet nga ron ti anak yo. Kunami nga ron ken Arnold, iha. Ket kaduan na ti agputot. Kaduan yo ti aganak. Iti kasta ket adumot la ti agtawid kadagiti kinabak nang me. Anya ti makunam Arnold. Ni papa met, naangaw ka met papa. Kinapudno na papa ket umyan ni Gracia itatan, papa. Ayawan ti problema kada kami. Uray ta, kas tinakunam kat pagtulagan yung mutin ti kasar yung adwa. Ayawan ti problema, numan agden na kayon, sakbe kay pa nga makapagkasar. Agyaman ak, papa. Basta kaadun niya or timangan. Aglalo kayong ka, balasan ko. Oh, kaadum timangan. Kan ikatayo mo ti anyaman nga panagalumiim mo. Gaputa, kameng kan, iti pamilya mi, Gracia, iha. Shout out pa kini Mapel, kasinsin Mafel iti Las Piñas City ni Michelle Cortado. Basta meten kini Kasi Lozaida Navarro iti Alaska, USA, LC Pagirigan ni
Delia Mariano Gorgonio, happy watching. Kablawan met ni Daniel Jones Cusales, ni Uncle Romeo, ni Kapid Ferdinand. Madamat tunod dati paltat ken insarabasa pulutan para malem. Oh, Diyos ko, papaapal kayo mga kasin. Ka-shoutout ka naman ken ni Papa ni Sen Chris Montipalco nga nakaturog, ni Boy ken di ading ko nga nagpatuli. Ken kasama tayo ken ni Mama. Hello, Mami Madda Yolanda Kalumpit. Hello, may ganikasin Evelyn Salmo Backlig Soul ni Huawei B Sabado. Imian nga rod ti agbali na manugang mi, iti balay mi, iti dayta nga aldaw, iti dayta nga rabi kasinyong. Numan pa'y isisuda laeng kani Arnold iti adda iti uneg ti siled. Ngem amumilatan nga agasawa noan niya ti mapasamak kadakwada iti damo nga rabii nga panagkaidada, panagkasiled da. Ta segun kini Arnold ket awan kano pa iti damo da kano. Damo da nga agkasiled iti siled ti anak ko. Numan kasta, istorya iklatan kaasin, noan niya man tinapasamak, iti uneg ti siled, da Arnold, nga nagbalinen nga siled da, kay ni Gracia. Nasayaat kayam, di kiti nagandaking ka, Arnold. Ay, una, awan ti sa pulit kadakwadan. No kumala da ading ko agad naragragsak kumaman ti pamilya amin. Agyamanak no kasta Arnold nga inyam amunak ka nagiti dadakkel mo. Inyawid nag dito balayon o rin no dita pinagkasar. Kasar batlat kurang tan. Gracia. Ikatumot ti bado mo, Gracia. Kit mapantumet lakas ti aramiden ta. Into no agasawa ta. Kaapi nga saan ta nga rugyan itan. Total, agkasilid ta. Agkaidata. Agkaturog ta. Rugyan talatan. Apay, mabain ka kadipay laeng? Saan? Saan ka mabain? Ken, gaputa inaklon kan, gaputa datan, ket agasawatan ton, rumbeng laeng nga si kanti mangsungbat ti responsibilidad nga niya. Amom latan amom tigit ko asawen, Arnold. Nagets kon. Masapol nga agsibugat. When katam nga rudmet ti bado mo narugyantan. Mabalin ka din nga, idependa ti silaw? Api nga idependa pa laeng. Mabain ka din nga makitak? Ket makitak tumet laeng. O papanan na nga, makitak tumet laeng dayta, Arnold. Saan ka nga mababainan? Sige, siya kunti makikat. Saan ka nga mababain? Nga itong tigidwa nga imam, taik katik ti t-shirt mo. Aguli ka, Gracia. Api agulumiin ka. Kung nakmitking ka nga saan ka agbabainin. Adda ka pa iti mismo nga silid mo. Si kape ti mabain. Si kape nga lalaki ti mabain, Arnold. Sige. Ang ipagpakaunak king kan. Noan yaman ti maduktalam kanyak. Sapay kumata sa ang agbabawi ti desisyon mo. Namang makikasar kanyak. Di ka maawatan, Arnold. Basta.
makitam ton, into na imbabamon deta, short ken brief ko, makitam ton, noan niya ti kahit ko asawen. Hello kini Winkler Bermudez, kablawa man ni Macbari Baris, madamat shot na, opo, nagsapan. Kaya, kastameten kini Henry Baldos, kini Hel Bermudez. Oh, sabali nga talaga trick na ti ag programa nga awan aircon na sika. Ay, medyo aglagit tisil lang tayo, mga kasin. Okay, tuloy tinga road. Hello pa ni Bestie Escalante, Lorna Marshall, ni Keith Agregado. Ayun, na open dati anata yon. Dati aircon tayon, bareng mayatin. Hello pa ni Maribeth Blancha II. Ay, salamat. Ano di aircon tayon? When kasi yung adati paset itibiyag ko nga ilimlimed ko. Ilimlimeng ko kunak kuma. Ada paset tibagik nga no makita ni Gracia sigurado maklaat nga ti kamak ko ket baka agbaaliw to tira agbaaliw to tiriknana baka agbabawin to nga makikasar kanya ket idi ta na ibaban tay short ken brief ko dagos met nga dimbakkel ti mulagat ni Gracia idi ta makita nan dete ilimlimeng ko nga sikreto nga da kami lang kada papa ken mama ti makamo. Oh, kung nagtupay nga maklaat ka, Gracia. Nung nagbabawi ka iti desisyon mo nga makikasar kanya, maawatan ka. Saan? Saan nagbabawi? Pasensya ka na, nakiktutak lang hindi makita. Aping nga kasatlangan na, Arnold. Gracia. Ha, Arnold? Pasensya ka no itaklayan nga ipudnukin ka. Oh, at daan nakiti makun na nga. Nga niya. Cancer. Cancer iti itlog ko. Ha? Anya dayta? Testicular cancer. Gracia. Isumbit lang nga kastat lang nga na. Apay nga. Asa ang agpada ti kadakkel na. Nandi kita. Ada bukol-bukol na. Usa mo nga ilingid. Okay na kanya. Ureta nakitak meten. Awan ti problema kanya. Talaga? Okay laking ka nga kasti tinaduktalam. Nga lang nga nagiti itlog ko. Okay lang. Anya ka dayta cancer ako nam. O di, delikado nga ron ta cancer makapatay. Saan met dita? Bayad hindi pa nagpadpadoktor ko. Na ibaga digiti do doktor nga saan kanumet nga nakaro ti cancer iti itlog ti lalaki. Ang dayta laing ta. Ado ti madi nga epekto na. Kas ko maitian niya. Saan ka di nga tumangkin? Saan man, aman met, tumangkin met. Saan met nga regular ti... Ano yata? Saan met nga regular ti, anana, size nan. O, uming-ingar met. Sa anak met kid di nga kasjay nga, impotent. Angem... Anya, ibagam kanya. Gracia. Saan ka nga? Saan ka makaputot? Ha?
Gusto tinangigam. Iti ka anuman grasya ket saan ka mapututan. Agpaiso ka diti ko nang. Uray ta masikog kamiten. Ibilang ko nga bukod ko nga anak. Ibilang ko nga naggapukan niya. Addan to lata anak ta. Okay lang ka dingin ka. Baka may nagbabawi kan, grasya. Saan met kit di? Sa anak nga agbabawi. Patgakti kariking ka, tinagtulagan ta. Nga, aklunin ka, nulaki di tatakderan di dayaw ko. Uri no, may saka nga baog, Arnold. Saan ko ibabawi ti panagikasar ko king ka? Agyaman aktukas na. Ang sigurado ka? Kabailan na? Tiyan niya. Amom lang ta natin kahit kung asawin. Ay, katuwa na. Guri ka. Okay tam? Timak ni Radagos. Inarakop ka lang sa kainagkan kat timang ka nin. Wen gayam, mayat gayam. Sika, okay lang ka? Naalas tila nga na digit itlog ko. Okay lang. Saan ba't nga isot sumrek? Saan ka di? Deta mo't puun na ti sumrek. Saan nga taramot na? Ay, wen mo't kid di Naragsakak launay, grasya. Tauray no amumunti kinapudno kanyak. Amumunti sikretok. Ngayon, kaya't naklat na nga asawain. When syakit, saan kamit kidi nga i-judge. Siguro akit deta nga sakit mo, naira nalaking ka. Akit sapi usto ti kunam nga, nalaka lang nga maagasan deta. Saan nga kastigit ito mga kanser nga makapatay? When met kid kung nati doktor, nga saan ko nga ipatay daytoy, ureta, adda ka nung mati mabalin mi. Iso nga no, anya man digiti kasapulan nga agas nga tumarek ket magatang mi. Anya man digiti procedure nga kasapulan nga ipakat da kanya ket kabailan mi nga bayadan. Iso nga ti nga madanagan. Saan ka nga mabalo iti mabita panawen, grasya. Ay, agyaman agnukas ta. Orugyan ta ka rudin. Sure ka Okay lang ka? Igamak pa kidi Uy, saan ka maaryek? Maupri ko hamong umpis itin Kat api ko mga kaaryek ko. O di nagmayat ni. Kasla natay bunga ti apatot. Dati nauyaw ka mo. Aman, kasla bungat apatot tilangana. No pay kasta. Sa anak na maaryek. Okay lang kanyak. Sige. Urugyan takit din. Arnold. Napuna tapatpatan na. Diyos ko. Grasya. Ibatam ta itlog ko. Nagkablaawan met ni J.R. Magnaya. Dikiti kakaduan nga DJ Pugo La Union. Nga ni Ambuyotong Jr. Ni Ambuyotong Jr. Magnaye or Ambuyotong J.R. Magnaye, Romnick ni Juan Gary ken Rafael Mendoza. Kasi yung diakamo no kasta ti eksakto nga napasama kaday di nga rabi iti siled da Arnold ken ni Gracia ang gaputa amumi nga agasawa ti sikreto ti anak mi kastalakit di tinapasama. Sigurado nga naamuanan ni Gracia nga adaan iti testicular cancer ti anak mi nga ni Arnold. When kasinyong nakita mi idi talaga nga sa balit lang nga na dakdakkel jemaysa, basbasit jemaysa, sa adadig iti bukol-bukol na. Nakasla bunga ti apatot ti langana nga burtungan. Isend ko kumat picture na ang sa anen. Respeto latan kaday di anak ko nga ni Arnold. Kaya gusto ti ko na ti anak ko kung nakumangab jagayb ng ngayon siguro ni ti doktor kasi nyo kat saan met kidi nga impotent
ti anak mi. No di ket baog laeng. Umingar kabailan na mo ti mang paragsak ay ti babae. Kabailan na mo ti mang pigis iti talon ti langit. Kabailan na met nga itayok dagiti babae kadagiti agagdaagdan nga puraw nga ulap. Manakitak mo ten ti mabagbagi ti anak mi ket talaga nga dakkel met. Imalang arod kanyak. Mala kanyak kaamana. Tikit di pagyamanak ket uray no kasta nga naamuanen ti asawa o ti manugang minto ti sekreto ni Arnold nagtelinaed kada kami nagtalinaed iti sidong ni Arnold. Agingga nga nagasawa dan, nagkasardan, ket bongga Siyempre, mabalin mi. At siyempre, ti kayat mi, iti kakaiso ng anak mi, ket maadaan iti eng grande nga kasar. Naragsak kami kasinyong nupe amumi. Nupe amumi. Nga saan kami to pulos na maadaan iti us-ustong apuko. Angem amumi nga masikugen ni Gracia idi ta isang pet ti anak mi. Ingkedeng min nga agasawa nga ibilang minto ti agbalin nga anak ni Gracia akas nagtao di ti anak mi. Akas pudno nga apo ko mi. Anyang arod ket di kami met na pagasatan nga naadaan iti adu nga anak. May salayang ti anak mi, sakit di kasi ti gasat na. Naadaan iti testicular cancer ket nagbalin nga baog isuna. Na iti kaanuman ket saan to nga makaputot ket saan kami tumet nga agkaapuko ken kuana. Angem ti makadakes kasinyong ket agat adda atap mi idin nga agproblema danto nga agasawa gaputa saan nga nasaya at ti panagsina da Gracia ken ti ama ti sikugna. So nga medyo sisiimin mimit gaputa agdeden na kami ti may mesa balay pasaray no adda kasaritan at cellphone ket sisiimon mo ti asawak. Kadi di may nga aldaw nga adda kasarsarita na iti telepono. Jak impadlaw nga imasidegak hinkwana tapno mangig ko ti saritaan da iti kasarsarita na iti telepono no cellphone. Uwin, umaya ko nakat. Tawag ka lang tawag. Uwin, nakakulkulit ka. Ay, papanam, iha, Gracia. Ay, si Kagayam, papa, rumor ka di. Nakaruwat ka mo. Uwin, papa. Isa dito di papanam. Inak ko masumarong ka rin di balay, papa. Masakit ng mininanang ko. Ay, kastagaya maya. Ina kon papa. Nagpakada ka din. Uwin papa, nagpakada akon kini Arnold. Sige nga ron. Ingat ka, iha. Thank you, papa. Bye. Di nagtumot ngamin pinatpati idi ti anak ko. Kastaya mo't tila nga ti mapan sumarungkar iti balayda nga mapan nasarungkaran ti masakit nga inana. Naka-make up. Sakit na lang ab ko, tinakabangbanglo nga angot na. Sakit, apeng nga kasi dyan, masikog agam sexy tip arwatin na. Ay, lipliputan na lakid diti anak ko dito nga babae. Ay, nilakid din. Hello, may ganikasin sa Pablo Baclig, Gilbert Abel, kablawan namin ni Papang na Jay Surong, Surong tikidyaw nga ni Tata Denison Abel. Thank you and God bless ko nana. Hello ba ni Ate Helen Domingo Lobendino. Ketsikan asen derti mang putot kadeta manugang yo. Nakaro kayo daya. Flor Abel your birthday. Happy watching. Mitch Balangatan. Apay awang kad asog itay idikal man la itay ikat idikal man laeng sigurado dati awan ata deday
Dati motlakay, dati tatang tinagsurat ngamin. No, ada pa nakpagda ko makanin bakit na, ano, awan siguro. Alakay kin bakit dan. Sana mamati iditi anak ko kasin yung nga posible nga nakisinobyanan ni Gracia wenno makisinsinnarak pay laeng ti asawa na iti dati nga nobyo na. Di mamati no ibagak nga posible nga agsinsinnarak da iti nalimed. Aging nga maduktalan mi kasin yung nga pudno nga agsinsinnarak da. Ti makadagis ket hut-hut-hutan pay ti lalaki ni manugang mi. Nalabes ngamin idi ti pamati ni Arnold, nalabes idi ti palagtalik na kini Gracia. Gaputa saan na mamati idi ket isu nga mismo tinangaramid iti pamuspusan tapno maduktalan na ti kinapudno. Adagayam ti kinatulag na nga mangsipot iti asawa na tunggal rumwar. Angem ti makadakes ka sinyong ket ad-addan nga rinabak ti panawen ti kakaisuna nga anak mi. Ay, Delvin! Hello, Delvin! Ay, bakit? Oy, bakit? Aguni ka. Hello, Delvin. Adya ti mapaspasamak ka. Tumawag ka sa di ka matagsao. Nadisgrasya ka na dyan, anak to. Anya? Ni Arnold? Nadisgrasya ko na. Nabartek ka na ti anak na kit impilit na kaluti nagmotorsiklo. Kat naidungpar na kaluti motor na. Anya karutin tinapasamak na. Anda ka na iti ospital. Sige ta inakitamit lang iti ospital. Angin daw asin nagditibalay ta umayak na iti. Diyos ko. Ispalin niya kumati anak ni. Awanin ni Arnold, Papa. Awanin di asawa. Uwi nga ron. Awanin ni Arnold. Natayan di anak ko. Namin pinsarin nga nakiltay di arapap. Miking kuala. Papa. Kakaiso na nga anak mi. Lalaki pa imit nga ron. Iso ko mati mangituloy iti arapap mi. Iti asawag ngem kasanong pa ita. Iti Arnold. Pamarong. Baka wanan na kumano. Basul ko. Saan na kan nga mangigpay ni Arnold, anak ko. Dahil tangarot tinakasaksakit unay, Papa. Tadi na kon mangig ni Arnold. Anya nga minayati basul mo. Pabalasan ko. Papa, nakaimimbag unay ti anak iwanyak. Nakadungdung mo. Ipatpatig ko unay ni Arnold kay man niya tinaramid ko. Anya nga min tinaramid mo iti nakasaysayaan ng anak mi, Gracia. Basol ko, Papa. Siguro na kumatadya kinaramid sa ako mamit nga nagbartek ni Arnold. Adayo ko mga madisgrasya isuna. Si bibiyag ko mabayla ita, Papa. Pakawalan na ka, Arnold. Pakawalan na ko, Papa. Yeah. Kaya't na siguro nga mapaniknikan nga. Nupudno di may dandanon keng kwa na, Papa. Diyan ka mo nga sinurot na gaya may dinalimid. Kit nakita na kami mismo ba? Anya, asino ti, kaduam nga nakita na. Kaduak ni Jessie. Naimatangan na mismo nga naggapo kami di may isang hotel. Habi nga nga simurot ka pala ka di siya nga lalaki. Ang awan tinapasamag, Papa. Diyakin palubos nga na mapasamag mi. Gamapay nga rod. Habi nga makipagkinkinita ka pala ka di siya nga ex mo. Gaputa butbut nga nak, Papa.
Blackmail na papa nga. Ribukin na ka no, ti pamilya mi ni Arnold. Ribukin na ka no, ti pamilya tayo. No, jak ka no, ikan ti kwarta na. No, kasta. Ut-ututan na ka dahil nga ex mo. Dahil nga lalaki. Uwin ba? No, api kami ngayon palubos ko. Nga ti amo ni Arnold kitlip-liputa kiso. Nangim saan, papa? Kaya nga ti hotel nga ti kayat ni Jessie nga pagkitaan mingim jakim palubos nga. Nga magaraw na. Alpasin ti daka. Ti alpasin. Amutag asawa kami kini Arnold. Iso nga basol ko. Nakadagdakis ang nga asawa. Arnold, baka walit na kuma. Pilitim ti mangan, iha. Makapadakis keng ka ti malislisayan, buta masikug ka. Mano na bulan ti sikug mo? Agpituntun, mama. Ay, di lamamin anoin niya. Uy nga raw, ipas nga ipunton ti apo ko me. Ti anak yu kaday di Arnold. Iso nga ipagpakaasi mi king ka, Gracia, iha. Saan mo nga baybay antibagim tapno saan nga maapektaran ti apo ko me? Narabidem ti anyaman nga namnamaan nga pagsayatan yung agina. Kaya anyaman nga pagkaragsakam, tapno alis to nga mailiw-liwag mo, tinapasamak ka day di Arnold. Nawaya ka nga mga rami, Gracia. Awan ti pagdanagam ka da kami, tas saan da ka nga paritan. Nagyamanak, papa. Ay, kitno nasken nga agaliwak say ka, rumwar ka dito'y balay. Awan ti nasken nga ubray kitirwar, mama. Malaksid ano inakagpa-check up. Ay, sumurong ka akadagiti naganak king ka. Sigurado nga mailiw damot king ka. Kahit kulangin dito'y balay, papa. Tano adag dito'y balay. Kasla damit la dito'y ni Arnold. Kahit ulit-ulitik ti agpakawan kin kwa na. Ti agkarikin kwa na. Ti mangipanek na kiti nalaos una nga pa nagbabawi kiti naramid ko. Well, alawain. No dito'y balay ti kayat mo apagyanan, okay nga ruda. Angim ulitin mi anak ko. Di mo baybay anti bagim. Di mo baybay anti apu ko me. Uray idita na tayen ti anak mi. Balon ni Gracia. Adala ta digiti gundaway nga maduktalan mi nga dakasarsarita na iti cellphone. Ket nagtultuloy met ti panang si Imi king kuana. Tsakayatin ko lakmet. Tsakayatin, Jessie. Isungat pa iso ti kasarsarita na iti cellphone. May ti lalaki nga mangriribok king kuana. Uri pa'y no nabalo akon. Tsakayatin. Saan kan nga kayat? Isarding mo dito manghut-hut-hut kanyag. Isaan? Tsakayat. Tsakayat. Pagan ano ka pa eh. Nagtamok ti ugali mo. Kas na. Mamati ak itinapastig ka pa nagbabawi ti anak. Ti asawa ti anak mi. No kasta. Dayjay nga lalaki ti mangpilpilit iti bagina kini Gracia. Naskin nga mga ramidak iti pamuspusan. Tapno sumardengin dayjay nga lalaki. Napaniknikak kasinyong nga nagbalin nga napudno ti manugang mi. Itilikudan nga makiksin sinarak isuna kadayjay nga lalaki nga nakasikug keng kuana. Patsek nga tay lalaki ti mangipilpilit ti bagina iti manugang mi. Patsek nga kwarkwartaan na laeng blablakmailen na ti manugang mi.
Ken pa-check nga ipatpateg unay ni Gracia daydi Arnold nga anak mi. Kadin kadeng kung arod nga mga ramid na kiti pamuspusan tapno sumardengen daydi nga lalaki ket saan nan nga riribuken pa iti manugang mi. Oh, awatem daydi nga cheque, Jesse. Nailanad dito'y no ammo ti gatad daydi nga cheque ket no tagikurangem, ibagam ket nayunak. Ha? Ape nga naskin nga itedyo kanyak daytoy sir. Ket tapno laeng sardingamon ti manugang mi. Amumin ti mapaspasabak. Amumin ti aramidim ken kuana. Ay, una sir. Wow! 100,000 sir. Ha? Agpeso ka dito sir. Agpaiso deta, ingkay pasukat iti bangko, sukatan da deta, sa nga gasot a ribo a pisos. Okay, wala sir. Ang magkari ka, agkari ka Jesse, di mo ton riribukin ti manugang mi. Sige sir. No day talaing ti kasukat day ti 100,000 agad, agkariak nga rod nga, jakton riribukin ni Gracia. Adun ti mabalin ko nga pangaramatan iti day ti nga gatad. Basta namnamaik nga tong palem ti karim Jesse. Ayawan ti pagdanagan nyo sir. Thank you, kada ti 100,000 sir. Shoutout pa kini Mary Santiago Castameten, kini Enriqueta Alvaro. Shak ni Lee, happy watching. Kini Kasin Celianos. Yes, ani, timawag ka. Ay, sa marunong kakada kami ti ospital, hani. Ay, taapay malain. Asino na disgrasya? Saan? Awan ti na disgrasya. Adyan nga raw, agpas nga yan ni Gracia. Awan ti na disgrasya, no, dikit agpas nga yan ni Gracia. Ay, gasta ka de. Alawan, nani. Ubaya kon, itamot laan. Ay, yes. Daapu ko kon. Nakariing ka magaya man. Kumusta? Kumusta ti Riknam, anak ko? Di anak ko, mama. Papa? Eh, adda iti nursery ka no? Madamdam malaeng kat iigdan ton dito tapno makitam ti anak mo. Hey, lalaki! Lalaki ti anak mo! Lalaki ti anak yu ko day ti Arnold. Hey, lalaki mo ti apu ko be. Nakasasaya at una ni Apo Diyos. Ay, agpaiso day tako nam anak ko. Ay, ngam kaing-ingas day di Arnold. Mama, Papa, anya, kaya't ko kung mga ipakaamu kada kayo. Diyak kaya't tiagilimed kada kayo. No pa italaing nga ibagat. Kumakit hindi pa ilaing nga imbagat nga. Eh, saan nga day di? Nga saan nga day di Arnold, ti amana? Ti anak mo? Ha? Amuyo, Papa? Mama? Nga aday din sakbe nga nag-asawa kami? Amume. Ay, when amume anak ko. Ken amu day di Arnold. Iso tinangipod no kada kami. Ken amume Gaputa amume nga saan nga kabailan ni Arnold ti mangsikugking ka. Ha? Ay, balasan ko. Anak ko, kunak kuma. Inawat men tigasat day ti Arnold nga anak me. Kaya iti tayo bagana nga ikasar na ka iti likodan nga adda nagpitpitik iti saklot mo nga amumi nga saan nga iso ti akimputot. Inawat me. Kat ingkadeng me nga ibilang minto, bigbigin minto akas pudno nga apu ko me ti agbalin nga anak yaw. Papa, kat daksang gasat tanatay day ti Arnold. Di na makita. Di na makita ti putot na king ka.
Uwin nga ron, Papa. Ang imkit-kit dawin mi keng kagrasya. Uray no amom ti kinapudno. Uray no amom nga saan mi nga kadardara. Dahita anak mo. Sabi ko mata ipanagan tayo iti apo ko mi tinagan mo't laing ni Arnold. Taiso ti kasukat day di Arnold nga kakaiso na nga anak mi. Ug pangaasim ko magrasya. Uwin mama. Awan ti pagdanagan nyo. Agtali na edak ka na kayo. Bigbigin yung apo ko yung ti anak ko. Kaputa, binigbig kumiten nga putot ni Arnold ti anak ko. Ay, kaya't da ka no kasarita, Papa? Wen, may panggap ka di tinigot. Wen, ay madlaw ko nga ron, iha. Kudno ka sa no ti pasneg, day di Arnold. Nga mga sikaso itinegosyo kit kastamit ita ti pasneg mo. Makita mi nga, naaros ka, nagagat ka. Gaputa kayat ko nga kasla si bibiyaglat na day di Arnold, Papa. Urit adda kay mo't nga naanos nga mga aywan iti anak ko, iti apo ko yo. Iso nga makapagtrabaho akmet. Kasaan lang babaen kini Junior. No di kat babaen pa'y kanyak. Kat si bibiyaglat na day di Arnold. Ay, kat agyamang kami iha. Agyamang kami ti dayta. Ang kaya't mi ko mga maamuan kini mamam no anya nga talaga ti plano mi ti biyag mo. Tamangan ko no mabigla kami to iti maisang aldaw nga pumanaw kayong agina. Nga iya dayong kada kami ti apu ko me. Kasti ko nag-iji ospital idi Papa awan ti pagdanagan nyo. Saan kami nga umadayo kini Junior? Dito'y nakidi nga insang pet day di Arnold. Ket dito'y yakmet nga ron nga mang sipot ti panagdakkel ni Arnold Junior. Nga dito'y ko nga kaden na dagiti agbalintumet nga apu ko. Nga apu ko yung met iti tuod Papa. Ay, yaman kami no kastaman, iha. Kat bareng no madanon pa nga agpaiso ati ko nam nga kaadanton dagiti apu kami iti tuod. Lakay kong bakit kami kini mama maun. Sabi ko mata ni Junior to ti mangi patungpal ti arapaap mi. Kaya sunan to ko man ti mang paado nga mangiwaras iti apelyedo mi. Sabi ko ma. Nakainimbag unay ti Diyos kada kami kasi niyong ta iti panagdakkel ni Junior. Kasla si bibiyag lata day di Arnold. Kaya't ni Arnold Junior, ti si bibiyag nga mangipalpalagip iti napalabas. Iti damo ket awanti nagbali na problema mi. Tano anya ti kari ti manugang mi nga agtalina ed dito'y balay mi. Nga saan da pumanaw ng agina. Ket isumet ti napasamak. Ang iti panaglabas ti panawen nga dumakdakkel ni Junior, madlaw mi iti asawak nga kasla saan nga naragsak ni Gracia. Saan nga kas idi ti kinaganaygay nga agtrabaho. Isu nga kinasarita mi ket madlaw mi Gracia. Kasla sa bali ti gargaraw mo itan manak ko. Anya ti kahit yung asawen, Papa? Saan ka na idi nga nakaragragsak? Manmanuda ka nga makita nga nakaisim ka. May stress na siguro iti trabaho, Papa. Iti negosyo tayo. Ay, saan? Balasan ko, agpudno ka kumakada kami. Da kami kini Papa, ti makadlaw, makakit-kita king ka. Maikawa kami at nakaragragsak ka nga kasarita idi. Nakaisim ka, naganaygay ka ng trabaho. Ipudnom ka kami. Anya ka diti problema, anak ko? Papa, Mama, kuha ngamin ni Junior. Happy ni Junior. Ay, bagang mabalasan ko. Ano at problema ka, baka matulungan da ka. Papa, numanin ka damagin kanyak ni Junior no sa din no ti ayan ti amana. Ibagak nga awanin at langiten ko na.
dadipit mamati. Apalan na dagiti kay ayam na nga. Adda amada. Ken agsapul ti ading na, taapi kano isuna, ket awang kanot kabsat na, awang kanot ti ading na. Ay, kasta aya. Ay, ket anya nga ro timbag ang balasan ko. Kunak nga di na pa'y maawatan ti amin, mama. Isong ti, pampanunutik no ko. Anyat panpanunutem. Panpanunutem nga, kasapulan ti anak mo, ti ama. Saan ba't kidi nga kasta, mama? Ibagam kanyak tagpay peso. Kaya't mo ka di nga agasawa manen. Grasya. Ha, mama? Ibagam ti pudno saan ka nga mababain. Noan nyaman ti desisyon mo akit okay kada kami. Maawatan mi. Gaputa adda karbengam nga rumag agragsak. Nabayag mat nga natayday di Arnold. Addan nasurok upat nga tawen. Kat, no kaya't mga gasawa, karbingam day ta. Ay, saan na mabalin na bakit? Anya ti kunam, Delpin. Anya nga saan na mabalin? Ikit no agasawa iso na. Kasanon no iya dayo na ti apu ko ta. Kasanon no, saan nga dititipag na idanda. Ikit kagangay lang nga saan nga dito'y Kat nakaalas mo takit kitaan no agasawa ni Gracia sakit dito'y na nga agnaad. Madi iya dayo na apu ko. Ay, sana, mabalay. Tilada nga ising-singasing mumot si Kajina. Ay, luko ka. Agad karapatan na ti agasawa no, kaya't na agasawa. Damagin ta nga umuna Abe nga min unaam tamanugang ta. Gracia, kaya't mo ka di ti agasawa manan. Agad no agasawa ka, panawan na kami. Ipanaw mo ti apu ko me. Papa, balasan ko, di mo dingdingin na papa. No kahit mo agasawa ka. Ay sana mabalin na. Papa, siga man Gracia may baga. Kahit mo ka di agasawa manan. Papa, siya mo nga butbut nga mina ni Gracia. Abay butbut nga. Mama, iba kam ti agpaisyo, Gracia. No agasawa ka okay kanyak. Di mo dingdingin na ti papang mo. Naskin nga agragsak ka mo ta. Ay sana mabalin. Anya nga saan? Kasano nga rodan no, agsapol ta apu ko ta ti ading na. Asin no nga raw, alang nga siga mang puta. Nagluko ko, ape ko mga pututak. Kaya sungarab nga agasawa, naskin nga agasawa, tapno maadaan iti kabsat, iti ading ti apu ko ta. O hindi ibilang tantuman nga apu ko ta na. Sana, sa balin to ti apelido na. Dito la apu ko, tagtal na ka man Delpin. Saan nga mabaling nga sikat ti mapatungbal? Saan nga mabaling nga sikat ti masurat? Ay, mama, papa, saan kayo nagapa? Ay, Gracia, sika kami ti sumbat ati saludsud me. Diyak pa mo, papa. Ay, angim, masapul mo ba? Madlaw mi nga, saan ka nga naragsak anak ko? Kasapulam, ubing ka pa ay. Adata pa ila dito. Iurenan ang matay, tasan to agasawa, si Kajina. Anya! Ay, kit nung mabayag tapay nga matay. Bakit ton? Ito no, bakit ni Gracia, santula agasawa? Bakit nawan to mga itkingkuanan? Baka no agading to ni Junioran. Lakay to mat isunan, baron to isunan. Madi Yan nga mati. Madi ano pumanaw da. Ay, jak kayat bakit? Ay, saan nga mabaling nga sikat masurat, Delpen. Biyag na dayta. No kaya't agasawa. Saan mo nga igawid? Ay, saan ko ay, sika, datat agapa. Kayat mo. Ay, agapa ta. Ay, mapilit mo gide. Impud no metlaeng ni Gracia iti asawa kasin yung nga kasla naragragsak to kano ti anak da ti apu kumi no kompleto ada papa ken ada mama na ada daddy ken ada mami na kunak kuma ken posible to nga addan to adingen na ada kabsat na takas la pa nagrik na ket naliday ti anak ko ay ti apu kumi naliday ti apu kumi gaputa siyempre kasla nga normal ti pamilya na.
Angim na sakit launay tinakim ko nga iti kanito nga agasawa manen ni Gracia ket ipanaw na ti apukok dito'y balay mi. Mapanto makipagnaed iti may kadwa nga asawa na. Kasano nga ruten no dangran to no naranggas to ti asawain na. Ranggasan na ti apukom Madi Segun iti asawag, adu kano dagiti nagar-ari mo yan kini Gracia. Ngayon gabuta dat karina kada kami nga di na kami panawan, nga di na ipanaw ti apu ko mi, dito sidong mi, di na ingkaskaso ida. Nupay adamot dati pakariknaan na kanon iti ayat kadagiti agarim king kuanang tinirred na tiriknana tapno laeng matungpal na ti karina kada kami. Nga uray no saan nga naragsak isuna, uray no mail-iliw isuna, syempre agad sa bali laeng madete ada katakta ko na na. Aglalo siguro no lumabas iti kwarto ming agasawa, kat maira na nga madama kami mo ay baka aglalo kat naringgurak mo't nga ron kasi naringgur mo't ti asawa. Baka mo't umapal. Iso siguro nga makasasawain meten ni Gracia. Angim dahito iti problema kita kasi nyong nadagsen ti riknak nga palubusak ti manugang ko nga agasawa manen. Banag nga pagapapaan mi iti pagapapaan mi nga agasawa. Agduma kami, agsabali kami iti kapanunutan. No ti asawa ket si papalubos iti manugang mi nga agasawa manen. Tapno no kano agragsak, tapno kano maadaan iti ama, ti apu ko mi, angin para kanya kit kas lang. Kas na jak kabailan, nga maiyadayo ti apu ko kanya. Siya nga agkalkalikagom nga maiwaras ti polimi, maiwaras ti apelyedo mi. Di kakaiso ng apu ko, lupay saan ko akadardara. Nasakit lang ta tinakim ko kasi. Iso nga nagtaklinak iti programam napabalakadan agpabalakad akuma nung awat akuma ti balakad yo no anya ti rumbeng nga aramidek palubusak ka din waya-waya ka din iti sa amit kidi nga waya-waya ano ti kunanan awatek ka din ti kinapudno iti kanito nga agdesisyon ti manugang ko nga agasawa manen ket ipanaw na ti apukok iti sidong mi. Bueno kasarita ka di nga nasayahat ni Gracia. Ta iyuray na laeng yun nga matay kami tapno nung saan nga agsakit tinakim ko. Bueno alukuyek ka di nga saan latan nga agas asawa. Total adamit anak nan. Total adamit di kasking kuana nga single mom nga uray no saan nga agas asawan. Makaibagbaga anak pekiting ag boyfriend kalatan basta saan ka nga sumursuro. Ag boyfriend kalatan basta saan ka nga makidindin na kingkwana. Uno makiasawa kalatan nga batim ta apukok kunak kuma. Ang imposible met day taga puta. Adda nga isut adda kabingan na iti anak na. Ngemda kami nga saan na met akadardara. Iyo na akong dagyaman kadagiti makaited kanyak ti balakad kadagyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama uray no awan ti aircon mo itay. Ayan, dati pakasaritaan ti parikot ko iti biyag ket sabi ko mata adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarimingan iti biyag kadagiti amin nga nakabuya ken nakangeg. More power to your program and God bless everyone. Yan ipakamuk lang, ipakamakam ko lang awan ti testicular cancer ko. Nga di mi ngorot ammo no kasano nga naala day di Arnold nga anak mi ti cancer iti itlog na. Kunami ti doktor nga deta ket di da kanumet maibaga no naggapuan na no hereditary wenno mabalin nga naala na kadagiti ada siguro disgrasya ket di maammo. Basta naadaan latan ti cancer iti itlog day di anak mi. Ayan. Thank you kada kayo kadagiti daruway nga nagbuya.
Dati karon ti agyaman ken ag problema nga pagayam yo. Delphin iti Cagayan. Siya man di muna, sender, manong Delphin. Kaya ipakastimulat ta, deta manugang mon. Tabok nga mailiw laeng isuna. Nakasarita tayo. Balakadan tayo nga. Saan na tayo agas asawa? Saan nga po ang panaw dita ayan nyo? Ayan. No kasapulan na iti... kasapulan na ti mangsukit. Ayan. Ipakasti mo laeng kaya madamdaman to itid ko dati usos to nga balakat ko. Ayan, kabayatan na yun tayo iba sa dagiti balakat, dagiti viewers tayo. Kaya hintay mga ipatukar ang dagiti kankanta tayo, kankantak. Ay, nagkapoy ka kami ng tata, panakpake mo, tasikat mga asawan, kanang Arnel Sambo Sonido, Mami Teresita Cabanya Fuller, pututam, tamanugang mo, tapno saan nga pumana. Tibet pumanaw, di asawam no kan. Saan nga pumanaw, data manugang ken apukom, angim tibet pumanaw, dati asawam. Numalakip mo, tayin ka rin, nga ada at tulaeng, nga agur uray ken ka. Nujak na ibaga, tipudno amarikrik na ken ka. Bareng ita, maipud Ni kasinsesa ko na nabay, asikan timang putot, manong Delphin, tapno no kap apelyedom. Ken kadaharam sigurado. pagkawanen na. Nunaglimeda, ibang Ni kasin Bernard Reintar, kas karaaw jay reason na nga awan na pasamak. Isupay napandat hotel, napanda kanula inik kang kwarta ni ex-boyfriend. Adala tamot siguro, nagsibog siguro. pa'y di ima. Balang kanti siguro, iti manugang mo. Uray no, Siguro kaya tat agtali na edita, dinatayin day di Arnold. Apo agad naging sasangit siguro tapno saan nyo papanawan. Siyempre agad agmana lat tamot kumbaga pamanaan nyo at siyempre asawa lat tamot aday di anak yo. Imposible akas siya ay nakalukot nga. Itata baka nakaurnong daytan Bareng ngano agasawa alak tapintas ti biyagnan. ka, nga ay ayaten kalaun. So nga narigat ti agbalakan no sa amo nga makita nga talaga. Ti susto nga pasamak. Baka ket no kasjay lang ti pakita dati nga manugang. Nagli Baka gold digger mo daytoy. ibagakon ay Ayan, ni Marites Tejada ag-move on kan tatang. Pag-asawain yon, ibati na ta anak ng apu ko yo. No kayat di manugang mo, no kayat ni Gracia agad di nagsayaaten. ka, di ururaye. Angem kayat nga tangarod, ti manugang na nga, ibati na ti anak na. Ayat ko bareng ita, maipudno kon ken ka, nga ay ayat Nakapoy, deta nga sender, di pala isut mang panakpak, ko na ni Kasin Arnel, ni Louis Buen. Nga posible nga isu detoy deti anan. Kasi kinasinarak ni Gracia iji hotel. Ay saan siguro, Cagayan mo din. ako. Ay, hanggang Ludi game de sorry. Nay kaglisak mo. Pagkakon, I love you. Ludi game like that. Sabali game ti Ludi, sabali ti Louie. Awan anay na ngamin dati manong nemi ka. Oh Louie. Oh Louie, apo nang mayati anan perming anan tekanan fifilin damod dati basbasa ni Danin. Oh Louie. Oh Louie, ay Ludi ganyan sana ko.
Ate prog, may idikal man lang, idikal man, malagip ko lang. Ay, po ay. Kunana ni Louie, baka may kursonadam sender, pambar mo lang taapom. Ibagam di uston, taagpapada tayo nga lalaki, sender. May satirik na tayo, mariknak nga kursonadam, tamanugang mo. Idi na minsan Kas tamat ti kapanunutan ni Kasin Arnel, ada hidden desire mo, kada tamanugang mo, iso nga madim kayat nga mga asawa man. Baka pa siripin na ko na. Lord Sally Timbresa, sender, bayam nga agasawa. Ibatim ta apuyo, saan mo tunay nga apo? Bayam ta agasawa, bayam ta pumanaw dita din nayo, basta ibati yo, ta anak na, ure ta dakkel ton ta ubing. Ibagam ta sikat mang paadal ta ubing, aging nga agturpos. Wala nga, aping ibati na. It doesn't make sense ako nada kasi tingarod purpose na nga agasawa tapno ma-feel dya ubing nga kompleto pamilya na nga adama na da inana ken adan tumot ading na sapi nga agbati kaya sigurado ang agasawa ni Gracia itugot alaen na ti anak na tapno nga rod ma-feel to dya anak na nga adama na da inana adan to ama nga mangiparek na ken kuana ti panang taripato panagayat ti maysa nga ama. O, di ba? Tikit di nasaya at agtutulag kayo nga oreno saan danto nga agyan dita din nayon dita balayo isarungkar danto lagtawan no open kada kayo nga sarungkaran nyo taapu ko yo tapno no tikas tagat agtali na ed nga fresh itilagip na dakay nga lolo ken lula na nga saan na kay nga posible nga malipatan nga saan nga agbaliw ti kina close yo iti apu ko yo. Kaya kasi ti napintas nga solusyon. Huawei B Sabado ko na sender ibagam tamanugang mo nga saan nga gas asawa urayen na nga mabalo ko na. May samot dito. Di na pala patayin ta asawa na sa bidungan na tapno isudalatat aggasawan. Ayan. Kasla naman lang inlunodin ti asawa na no kasi ti bagana. Ay. Balasan ko, anak ko, Gracia, saan ka nga maghiyat sa asawan? Ay, agtalinaid ka dito. No kayat mo, iuray mo lang nga matay ni mamang mo. Iuray mo nga matay ti asawa. Natatanto ti agdenan. No kayat mo, siyak to ti amanan ti apukok. Siyak to pa ti bangtid iti ading nan. Mayat. daytoy ema isun pinagserbi ragsak ko di inain alam mo na ingkela te janan sender ipan mo ni Gracia ni Kasin Arnel Sambusonido ta padasin naman kalapaho ya ni Ate Lilibet Tino Kabugon di kayo ngamin agpapaapal sender huwag nyong kontrolin no agasawa apay si kalat mayat nga agaring kasarita mo manugang mo nga ibati na taubing no kayat na or no agasawa to nagpabalay kayo ha pas lakas jay uri agasawa agyan to latay jay kas lakas 70 point na pas na narigat mo asla na ala sakit kita ano ya nga ti nakaikamangam idi isumudlat pagyanan ti may kadwa nga sumarunong asawam kas naman di ni Flor Abelia Borday ko no talaga nga napategda kita aginaking kasender kada kayo mabalin nga agasawa pero kabalayo latan ida tapno saan da nga pumanaw di da balayon total imbilang mo motiniso nga paset ti pamilya akit nung lakit di mairusok bot kasya akit di na sesayat pa sender no okay la kada kayo agum adan to lata masaot karuba yung masaot tattao itaglawlaw yung siyempre agad deti manugang yo isut ng isang pot di tabalay yo akit no talaga nga di mo kahit na mapukaw ta apom akit kasyahin awate mo babaam ti sasaot ti tattao taglawlaw mo okay ni Leo maneha kasi nyo kablawak man ni Jackson bareng Jackson bareng ag birthday itatangal daw malpas ka kano J anan kabugaw sender
Inkanto pa daw as ni Gracia, ijay vegan. Tabagbagaan ka naman ni Louie. Kaya? Apo, hanggang sa uka lang kasin. Amok itan no kasano ti kinaluko ni Carmen. Ay, Carmen, ni Camille. Ayan. Hala, padasim nga paghimunan. Ay, padasim nga ikanti paghimunan na paghimunan na kamot. Da kayo tay BBM Sara ng vegan. Kaya tigre ken agila. Di agila, ay nasipot ta agila, di mo ko naen. Uri no, alyat araramidem makita na dayso na dyan ato. Uri kasanot kinarungsot mga tigre. Ay, apo, ayan, adda dyan ato ni agila. Masiputan na ka. Ni Sesa ko na mayat ti single mom ngem gaputa ubing pay ni manugang iso nga kasapulan namin. Marites Tejada manong sender. Kaya intulod mo kano ken kumpadre Arnel ta ay itulod mo kano ta manugang mo ta kurikuran na ko na. Aniyaman di mapasama. Mami Teresita ko na palubusam nga mga sawa ta saan mo met nga maited ti ragsak na. Oh, ang imno ka ba ilam nga ited tiragsak na agad ited mo ako. Anak tiragsak ti babae iti lalaki mo yulatan ya. Masapulat kay narakop na katurog na kaidana kakinkin na will na kain inagak na. Opo, Diyos ko aya maited mo nga rod sika Manong Delpin. At least da kami maited mi awan nagunget. Suportado da kami. Ay. Kasi tumultulong kami laeng. Kadigideg kasapulan. Ket dayta ayat mo. Mercy Rasote sender. Adda karapatan ni manugang mo nga agasawa manenta saan nyo mat maited ti pagragsakan na. Ket sender agtungtong kayo nga nalaing tano agasawa ket permi na nga iya sidig ta apu koyo kada kayo. Tablo tuloy-tuloy ti panagbabanding yo iti dayta apu koyo. Dapat ada schedule yo nga permi ti banding yo. Anya ko maibagam torpe ko na. Nagsaot ay agilan. Pinagsawan na torpe tay tigre. Kaya takit namin apa yung minaskin nga bagbagaan nyo pala di kiti manugang manugang ni sender si kamat kasi Louie namin. Abo aya. Umanay ngamin diti lawagin na santo mapanta kabugaw apa naskin nga mapampela ngamin dita bigan. Apo. Naungag gayam siga. Ni Errol Wasay, ibaon mo to yung balayan kasinta kabalayak ko na naman. Lorceli Timbresa, di makaputot talaka. Tamay may sapay ti putot na mga kasin. Isupay, baka di ka makaputot and sender. Api may mesat putot mo. Baka di pa sigurado putot mo. Baka mas sikat naggapo na. Ti cancer ti itlog ta anak mo. Baka damot kasi mo. Daman asawam Day taman asawam ti kasaritam nga nalapat. Pagpud naman palutputin man ta asawam bangagat no saan mo aputot day di Arnold. Kalyalili ko na nakasaritam lang ni manugang mo at uray agasawa kit ibati na data apu ko yo. Kastamot ti balakad ni Cesa Pablo Bakbig. Ni Bernard Reintar agpay sumet lang nga nga saan nga naglangoy-langoy ti ragsak ije hotel. Ayan. Di pala talagang sang kadagulit na di mamati. Di mamati nga no sumrek ti lalaki ken babae ti uneg ti motel, uneg ti hotel ket awan ti mapasama kadakwada. Kaya adanto pa ngamin nangandalang ti chicken. Dapat dati nagsarita dalang kano, business meeting o ngayon ni Kasin Bernard saan nga mamati. Kaya Kaputa ay ayatin ka. Kasin Celianos ag one night stand kayo nga agmanugang bareng makaaramid kayo ti junior mo. No agarubos
dagit ni Christian Noel Colyado ko na ket palubusan mo asender nga agasawa day tamanugang mo tapno agragsak mo di suna mananam na mo ti ragragsak ti parbangon ket no agasawa isuna ket pagyanim latta isuna di ta asidigyon sender day ta nga ta apom ti dahilan or day tamanugang mo iso nga dim kayat nga pagasawa day tamanugang mo it's either taapukom ti kapuna wano tamanugang mo mismo nga di mo kahit agasawa tuken ka Marites tihada ko na namay kayat nga iba ti dayta gamin 4 years nga saan nga nagasawa iso nga masapol na metten ti panakpak baka iba ti napelaeng ta tapno da privacy da iti baro nga asawa na kasay di ka gamak ni Maricel yan to pasyon kuna na don't be selfish sender may karapatan din siyang sumaya at magkaroon ng sariling pamilya alang-alang na lang sa bata mahirap maging walang ama at hindi kumpleto ang pamilya alakad na kayong agasawa pagsaritaan nyo nga nasaya at maikan nyo mati waya-waya na nga agragsak ay ayaten ka di ka tumalmalday di ka tumao ni Princess Joy Corpus di ka sender habang si bibiyag ti tao saan to nga agsisina uray intay agiin na dayo patay lang ti mapagsina tunggal may sakada tayo ipalubos mo aklunem isut kinapudno no nakarehistro nagan na tinagan nyo ket agwaras tulat ta aday ta nasikit man ta na kairwamam papanan ng tungay no di maisina ken mailasin tumet lang ti pagsaangan yo taapu ko yo kunana kumbaga itatanasapan pa akit irwam yu tabagiyon nga mayado yung tumatlang tapo ko yu kasi ison tumatlat papanan na ison tumatlat pagtinagan na aya kasi ti point na alright alas 3:59 may salaengen nga minuto ngem at dapat di dapat bati nga balakad nga hindi ibasa sige okay ate Helelo Bendino ko na sender kapatang mo nga nasaya day tamanugang mo ibagam nga ken data manugang mo nga mabalin ket ibati na kada kayo data apuko apukom data anak na no mga asawa tapno adakad kadwayo ket umay na lang nga daldalawen no mailiw wenno ibagam nga maki boyfriend latan agliwliwa lang tabakan no maki asawa pa ket makasarak tinadawel a lalaki total addan anak na adda anak nan ket adumet ti single mom ken adamet manahenda nga kayamanan isu nga uray saanen nga maki asawa ket agbiag da nga aginan angem no agasawa ket alaen na dayta anak na akit palubusam saan mo mat kay ipamana dayta kayamanan yo wala kumbaga ket blinak mahilan mo dayto yan ited yulaeng kadagiti kakabagyan yo nga narigat ti panagbiag na or agampun kayo ti kabagyan nyo tapno addan tumet mangkita kada kayo inton nakapsot kayon amom dita panunot mo nga saan yung kadardara dayta apuko yo ket no pumanaw nga makiasawa ta manugang yo agad palubusam aya adda pay sender kastoy ti aramidem kapatang mo dayta manugang mo nga pututam latay sunga ken orayen yo nga mabalo ka ta si kayton ti agasawa angem no amin dagita ket Madina kayat ay ket bay amon ag move on kalatan kasta lang ti biag nagadong option di giant sender inikan nakat adong option ni Ate Helen kay ket ko deti maudi si kalatat mang putot si kalatat ti mga asawa ken kuana na into no mabalo ka ikam akanayon ti paka-stressan na ni bakit mo tapno alisto ka mabalo ni Shak nili ko na palubusam sender nga agasawa taka karapatan na met akit adamet lata paraan nga uri agasawa akit pagsaritaan nyo nga isa sarong karda latta numabalin taapukom tatapnon tapno asidiglata tirik na dya ubing ka na kayo. At least no dumagdakkel nga magkita na kayo ken marik na ti ayat yo kas lolo ken lola na nakit di nasayat kas kasano lang nga madi nasayat dya maasawa dya manugag yo amon to dya ubing ti pagsubyan na. Maikumpara na nukwa ti ayat.
Inaldawem nga pag high blooded ni bakit mo sender tanasapa ka mabalo tasikat mga sawa ken manugang mo. Oy Louie. Amoyo de di kunadan. Sikamadlat mang ibagbagat. Abo de kas arami dim samot kin Camille de tan nagat high blooded. Tiraad na kami ni comment mo. Tapos in comment in balakad mo pa nga inaldawem nga pag high blooded ni bakit mo. Abi kas lakayat mo. Wala nagluko kan si Kaluwi. Sumadla pag high blooded ni Camille Kung namit ni Sesa, uno agasawa ka no, ibagam nga agbalay da dita asidig laeng, tapno no agkaruba kay laeng. O di makitkitam to lata day taapukom. Winkler Vermudez kun namet kasaritam ni manugang mo ta pagtulagan yo nga agkakabalay kayo latan tamariknak nga kayat met ni katugangan na jay manugang na. Camille Buen, deti high blooded. Gapo kay ni Louie Buen. Kunana sender, deta manugang mo baka matpada nga na arjod. Syempre no napintas, adut agarim keng kuana. Agad palubusam ang mga sawat sa bali. Deta apo mabalin mo tamit nga ibaga nga ibati na pailang kada kayo. Kasta dagiti apo ket agyan itilulong ken lelang. Wala aglalukot no di kabailan ni Gracia ni manugang mo nga aywanan. O di ba? Syempre kaysa mga alan to ti Yaya taubing. O di da kay latanta isuntot umay mang sarsarong kar umay naalaen no mapanaipasyar kasi jay. At least si kakabailan yut mga alat Yaya na kabailan yut mga alat iti mga iwan kada ta apu ko yo no agbati man kada kayo. Ni LC Pagirigan ko na ti makunak lang sender ket palubusam lata deta no anya ti desisyon na ti biag. Aglalo ta saan met nga putot di anak yu deta anak na. Ken may sapay na ubing pay ket agkasapulan deta ti ragsak. Ardang met ngamin ni manugang yo ket no mabalin agpaaramid kayo ti kasuratan yo ti abogado nga saan na ipaidam deta ubing kada kayo ure saan yo nga kadardara. Kasta lang ti may balakad ko sender. Thank you so much LC. Gem kumutukutoy tumingin. Outside da Kulambuka ito rabi ko na Ate Helen. Hindi pala rabi akasin. Ate Helen, hindi pala rabi nga outside di Kulambu isunan. Tagayam. Ay, diyan mo hindi ibagbaga na. Pagatapan ngamin ni Camille nga ni Kanuluwi dito nagsurat idi kalman ket saan kunak mo ta gaputa amok nga saan ngure ni daddy ket saan nga ni Louie de jay kunana naira na lang nga ikaglis ka no jay dila na nga Louie kunana oh Louie ay Ludi gayam ko gaputa kachat nan sa ni Louie sakbay nga nagprograma kachat nan Louie nga siya. Hello pa kinikasin Ron Jensen Ruhel, happy watching. Minsel Vab, shout out king ka. Kaya amin kayo nga nakipagdanggay tatangal daw. Amin nga nagdengeg nagbuya iti problem of the day. Kasama ten iti idikal man laeng. Buks ken rupa Awanan di balakad. panching. Ay, dapat ni Marites Tejada ko na ay manong sender, pagpudnuem tamanugang mo. Baka met sublyanan na tayo lalaki nga nakasikog king kuana. O, bilang isot ka asawa na, ako, ibaga mo ay sublina, di 100,000 mo. Bakamot no, anak ko na, bakamot no, ingagara da, di pa naka-aksidente, di anak mo, tapos no, ag-investigar ka. Baka sa ang aksidente dito napasama kaday di Arnold. Ado ti posible nga anasika nga anggulo ti istorya. Ala. Dapat kasta. Sabi ko mata naka anay di ti balakad nga nangigam sender tapno ti kasta ket masilawan ti panunot mo nga mangawat ti kinapudno nga numan kaya ta tagasawa ta manugang mo ket awan ti karbengam nga mangigawid wenno mangipawil. Kasi ada karbingan na nga agragsa. Apay. Makakita la ti lalaki ti may sa babae ket adala taw marik na nabasit ket agungap-ungap met no kwa ket agbuki-bukira daya.
Aglalo na yung makita na, dati abs na. Isang ano nakauyo siya dito, ay, amok lata, di kini babae na. Nunakagin Ay, ab, kunada na ko. tumingin. Wow, ab. Aginaw ka kunanan. Kanay, dakang kantsawan, ito yung buksit ko. Aye. Ma-open to, ito pag basketballan ng gula kita. Siyak lang ti agka-abs, huyo kayo sa akin. Tay uyong nakasla. Hindi ka na yun agbas basketball, awan dito dakil na buksit ko, hindi. Han man nga, awan man, dito 6-pack nga ko na. Ngim at least, flat, medyo flat ti buksit ko, hindi. Agad no kaskasano agad no mao iminalam nga basketball. Ag sublin to ti dati nga figure ko. No basit tot buksit ko huyo kayo sa akin. Dakay nga manguyaw dati buksit ko. Hindi yo amo digiti dakkel di buksit na. Isuda digiti napupudno nga agayat. Sa akmot lang makapanunot nga ag chicks ket. Agaramid ti madin no basit buksit ko. Di dakkel buksit ko kadyak kayat. Iso nga na basit buksit ta asawa yo. Amo yon. Ngayon no dakkel buksit ta asawa yo. Ay natalgit tirik nayo. Saan kay nga madanagan? Saan kay nga agpampanunot iti madi? Ag-relax kay lang. Walang ginagawa ang asawa nyo na masama. Adon man digiti kumontra. Adapay nga chick boy digiti mas dalakkel buksit na. Iran-ran tada lang padakkel yung buksit na tapno kunwari mo adakat pa mangayat kanyak bagat kita man ta buksit ko na dapat ko mangayat nga babae kanyak man bagbagam nga babaero sa anak nga babaero tagayam inrantana mo nga pinadakkel di buksit na tapno no nawaya nga makaaramid kasta. Alright mga kasin, bumakada akon baka sawali man ti malablabid kon ket pagsawsawan datay tumanen di ta baba. Ito no bigat, sabalin tumanan nga parikot iti biyag, tintay mangigan nga maibasa, kinintay balakadan. Aya, anong oras ay nal daw no bigat, Biyernes? Ayun, Biyernes pala. Kat sapay ko ma, tanakaanay nga liwliwatay manan, hindi pa nagkakaduwa tayo. Makapadakkel gayam tiyan ni Gina ko nana. Haan nga ti Gina, ti pangpadakkel ti tiyan ko kasin. Kasanumat kami nga, di dumakkel ti tiyan ko kat pampabusugin da. Mapandapuy-puyutan, ngamin, rinabi. Kunada. Kunada, digat bumsog. Kanayin da nga puyutan, di pito na. Oh, di pa bimsogen. Idi kami nagbas-basketball, idi ka na nagbas-basketball. Awan mang sipsip, awan mang puyut pwede. Awan pa mang pabusog ini. So ano, no ada asawa na tadak ay basit buksid na ay amok lata na awan mang pabusog ko na. Dito'y lugar nagpaot man garod nga pabusugin da. Kasi pabusog ti balon. Kasi siya. apag kita ang taadwa. Ni Kasin Bernard Reinter awan basit buksit na. Adat sa among kami di Hong Kong na timang pabusog kuma. Di. Awan na timang pabusog tay pito na. Kasin Bernard, condolence. Ni Kasin Jason Agno Chodoro, condolence. Aya. Amok anaawis kaakas kaniya. Okay, see you again tomorrow mga kasin. Siya karon ni Yong pumakadan. Goodbye and good night. Kadagitay maturugen. Jakin gagara ama kita ka ngem paggugustuhan tuirik na. Madi na kahit asip-sipin kasin, puy-puyutan na. Kasi no sip-sipin na isumot ti dawakkel ti buksit na nako. Dumdeng daytoy akan to. Padaanan nyo tayo live streaming madamdama ti Nemar's Studio Band. In collaboration with All Stars Band ni Kasin RJ Lorenzo. Ayan, iti awis digiti taga Barangay Pila. Ay agtukar da madamdama agkanta digiti singers tayo at Nemar's EJ Barangay Pila. Padaanan nyo siguro mga 5 or 5:30 manguruginton ti live da ay agkakantada.
Clarence. At dagigda ko nakman. Laing yan. Yan, bye-bye. Thank you. Kadagigda aming nga nagbalakad, aming nga sponsors me, aming nga nagbuya, aming nga nag-comment, na kay amin nga nag-send ti stars no daman ay awan book yamanen. Kaya amin nga mangtatarabay kada kami. We love you all.